Video kedua ini tentang Pondok Pinang, Abang Po. Namanya Pondok Pinang itu daerahnya sebelah barat, ya, sebelah barat itu dibatasi nama Bintaro. Sebelah utara ame Tanah Kusir. Sebelah timur itu dibatasi nama Gandaria, Bang Po. Nah, sebelah selatan dibatasin ame Lebak Bulus. Kalau kata orang kita, barat itu kulon, timur itu wetan, kalau utara itu milir, kalau selatan itu mudik. Mudikin, milirin, ngetanin, ama ngulon. Jadi kalau ngulon itu orang kulon, apa Bu? Orang dari barat. Banten itu orang barat, apa Bu? Orang kulon. Orang Pondok Pinang itu, Abang Po, ade gebruk, ade Pondok Pinang wetan, anak Pondok Pinang apa namanya bilir. Yang orang Pondok Pinang wetan ini perbatasannya ame Tanah Kusir, Abang Po. Ame Gandaria, sebelah pokoknya mojok gitu. Ade gebruk. Nah, Pondok Pinang yang habis duluan gebruk, digusur jadi Pondok Indah yang orang lebih banyak kenal sekarang. Jadi kalau ente ada di Pondok Indah, itu Pondok Pinang dulunya. Sejarahnya kenapa dinamain Pondok Pinang itu, jadi di situ dulu banyak pondok-pondok. Pondok-pondok itu dibuat untuk apa? Belanda, apa siapa itu buat istirahat, tempat istirahat. Nah, kebetulan di situ banyak Pondok Pinang, makanya dinamain Pondok Pinang. Kemarin ini sekitar tahun 70-80-an, Abang Po, ya. Pondok Pinang tuh udah mulai berkembang, udah banyak orang-orang ngetren, orang-orang hebat lahir dari Pondok Pinang. Kenapa Pondok Pinang tahun 70-80 itu hebat? Karena KT Betawi betah di wilayah itu nggak berlaku di Pondok Pinang, Abang Po. Di Pondok Pinang itu ada istilah namanya pergi oper. Pergi oper artinya ngerantau. Nah, kenapa sih orang Pondok Pinang pada ngerantau, Abang Po? Karena orang Pondok Pinang itu banyak pengrajin kayu. Ya, selain dia memasarin dagangannya keluar dari Jakarta, juga bahan baku ini di Jakarta udah mulai berkurang. Ya, akhirnya dengan modal pahat, serut, gergaji potong, gergaji belah. Ya, beda sama kok gergaji potong sama gergaji belah. Nah, gergaji belah juga ada yang panjang, Abang Po, ya. Kalau kayu gede gitu, satu narik dari bawah, satu narik kalau narik dari atas, yang bawah dorong. Begini, Abang Po. Buat ngebelah kayu. Jadi orang-orang Pondok Pinang ini ngerantau, Abang Po, dari Aceh sampai Lampung. Makanya sekarang itu masih ada tuh yang nyangkut ketinggalan di sono. Tiap daerah, Abang Po. Tiap daerah ada aja orang Pondok Pinang dari Aceh sampai Lampung. Udah, Abang Po, jadi orang yang pergi ngerantau itu atau orang pergi oper itu kalau pulang duitnya banyak, Abang Po. Duitnya banyak. Makanya menarik perhatian anak-anak muda nih, terutama angkatan tahun 4. Kalau orang lahir tahun 40 ya, orang lahir tahun 40 itu rata-rata pada pergi oper, Abang Po. Makanya tanahnya lebar-lebar di Pondok Pinang. Hasil daripada pergi oper. Pondok Pinang juga tahun 70-80 itu ada 3 tim sepak bola yang luar biasa. Ada Tunas Muda, ada PJS, ada Putraguna. Kalau Putraguna mungkin masih ada lapangannya di belakang SMP 87. Kalau tunas muda udah kagak ada ya, Bang Po. Kalau enggak, orang Pondok Pinang, orang Betan itu udah pede hilang ya. Jadi Mall Pondok Indah 2 ame Masjid Raya Pondok Indah udah mencar ya, tunas muda udah nggak ada. PJS mencar juga, Bang Po ya. Dulu tuh, Abang Po, Pondok Pinang itu sampai ada Bang Manap namanya, pemain sepak bola Persija, dan banyak pemain-pemain lain yang cakep-cakep loh, Bang Po ya, yang ya, jadi pemain bon-bonan lah ya, di bon kemana-mana lah, Jakarta, Tangerang, Bekasi, kemana-mana, karena cakep emang mainannya. Selain komunitas apa namanya, karena ada banyak pengrajin kayu di situ, Abang Po, sampai di Pondok Pinang itu ada jalan namanya Jalan Koperka, Koperasi Pengrajin Kayu. Dan Ali Sadikin dulu, Babe Ali Sadikin waktu dijadi gubernur, Pondok Pinang itu dijadiin daerah khusus pengrajin kayu, Abang Po. Ya, dari mulai jembatan tuh ya, sampai Lebak Bulus tuh Jalan Ciputat Raya, banyak banget pengrajin kayu kita temuin di situ. Ya, jadi Bang P ini adanya di komunitas seperti itu. Bagaimana Bang PI dari penjual kursi jongkot ini bisa jadi pengusaha ya, kita ikutin video ketiga. Yang mana-mana ya, Bang Po, yang belum subscribe, kita ketemu di cerita selanjutnya.